Komisáriu Jerál PNTL Henrique da Costa husu membru polísia atu halakon arrogánsia hodi serví povu ho di'ak. Iha komemorasaun aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'ebé realiza iha Palásiu Governu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, husu membru PNTL sira atu halakon hahalok arrogánsia nune'e bele serví povu ho di'ak. Polísia iha tanba povu. Serví Estadu no ita-nia povu ho loloos. Respeita ita-nia povu. Sira-ne'e mesak ita-nia inan, aman, feton, naan, maun-alin no oan sira. Halakon arrogánsia, foti an, la respeita ema, atuasaun la tuir prosedimentu sira. Hahalok hirak-ne'e mak kontribui hodi hatún kredibilidade Estadu, imajen instituisaun nian, hodi hamihis konfiansa povu no Estadu mai iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Komisáriu Jerál Henrique da Costa kontinua fó atensaun ba komponente hotu atu kontrola membru sira hodi prevene krime. Medidas prevensaun krime sai atensaun prioridade ba PNTL, liuhusi hasa'e prezensa polísia fardadu sira, hasa'e volume patrullamentu, reforsa seguransa iha fronteira, kontrola tasi no seluk tan. Dadus kriminál nian hatudu katak joven barak komete krime, eskola oan sira, labarik minoridade sira. Tan ne'e PNTL estabelese programa polísia vizita ba eskola, polísia vizita ba universidade, polísia vizita ba uma, hodi halo edukasaun sívika, rona direta sira-nia preokupasaun, no envolve sira iha atividade polísia nian, hanesan desportu, limpeza, no diskusaun sira. Ida-ne'e psikoterapia ida. Iha aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'e mós, membru polísia sira agradese ba governu da-sia, tanba valoriza ona sira-nia servisu durante tinan 25 iha instituisaun PNTL. João Carlos, GMN.